Salut, c'est Jérémy. Est-ce qu'il y a des fuites d'eau chez toi? Ou penses-tu en avoir? En fait, je te dirais que si jamais tu as les deux pieds mouillés en ce moment, il y en a une. Mais des fois, elles sont difficiles à percevoir, et c'est pourquoi aujourd'hui, pour percevoir ces petites fuites d'eau-là, on va se fabriquer un sonoscope. Oui, on va se fabriquer un sonoscope. Je te donne les étapes. Faisons de la science! Mais avant, on va avoir besoin de se faire un petit peu de place. Voici ce dont on va avoir besoin. Une punaise, un clou, 2 verres de 250 ml, une assiette d'aluminium, du ruban adhésif, beige, là, du ruban cache, que tes parents appellent peut-être à tort du masking tape, un crayon feutre, des ciseaux et, bien important aussi, de la colle chaude, un fusil à colle chaude et des recharges. Ça sent le projet, hein? Ça sent l'artisanat. Oh. Ah, on peut sentir la vibration, hein? C'est ça qui est important avec un sonoscope. On va en avoir besoin de la vibration. La good vibration. Laissez-moi pas chanter, c'est dégueulasse. Premièrement, on va faire un trou. Si jamais vous avez de la difficulté, n'hésitez pas à demander de l'aide. La petite buée là, qu'il y a, là, ça c'est l'humidité de ma sueur de doigt. C'est dégueulasse. Tada! Ensuite, on va élargir le trou avec le clou. Tada! Ensuite, dans l'autre verre de 250 ml, on va faire entre 8 et 12 trous. OK? Pourquoi pas 13? Parce que ça porte malheur. Oh non! J'en ai fait 13. On revient à notre assiette d'aluminium. On va tracer notre verre. Ben ça va, Jay? Comme vous pouvez voir, c'est le même format que l'entrée du verre, hein, parce que c'est ça que j'ai tracé. On va venir placer le clou à travers le morceau d'aluminium. Faites attention pour vous asseoir là-dessus. Là, c'est le moment de prendre le fusil à colle chaude et de mettre de la colle chaude autour du clou. Si jamais vous avez de la difficulté, n'hésitez pas à demander de l'aide. Piou, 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 piou. Tadam! Hein? Ça fait un petit parapluie si t'es un petit robot de métal. Là, il faut insérer le disque à l'intérieur du verre, mais il faut pas que le disque touche le rebord du verre, donc il faut le réduire un petit peu. Ce qu'on suggère dans le cahier, c'est 6 cm de diamètre et c'est à peu près ça que j'ai. OK. Le clou devrait dépasser de 1 à 2 cm du verre. Maintenant, on va mettre de la colle chaude autour du clou. Et n'oubliez pas, le disque de métal ne doit pas toucher le verre. Comment ça va, Rémi? Comment est ton eau aujourd'hui? Tada! Maintenant, le ruban adhésif. On place l'autre verre par-dessus. Et voilà! Un sonoscope. C'est exactement comme ça que ça fonctionne. Le verre qui est ici va devenir notre résonateur. Il va amplifier la vibration dans le clou et dans le disque. On va venir à côté comme ça
le clou sur un tuyau, parce que l'eau, quand elle passe dans le tuyau, elle frotte. Il y a un frottement, ça crée une vibration dans le tuyau. La vibration va être amplifiée par le clou et nous, on va l'entendre dans notre oreille. Êtes-vous prêts à l'essayer? Allons faire couler de l'eau! Je n'entends rien. Je vais appeler ma fille. Daphné, est-ce que tu peux un petit peu ouvrir l'eau du robinet? Juste un petit peu. Merci. Ah oui, ça marche. Je vais utiliser mon micro pour vous le montrer. Rien, hein? Hein? Tu pensais pas que tu étais capable de fabriquer un instrument scientifique, hein? Maintenant, va! Écoutez l'eau! Ouais, le mien marche vraiment bien. Je pense que je suis capable d'entendre la mer. Jérémy, as-tu brossé tes dents? Moi, je suis capable d'entendre ma mère aussi. Au revoir!